Mir stinn hei grad virum Original Dréinort vum Walter Mitty, an zwar dee Moment wou hien sech decidéiert an den Helikopter ze sprangen. Wéi ee gesäit huet sech relativ vill geännert, entweder säitdeems de Film gedréint ginn ass oder am Film ass souvill getrickst ginn, zum Beispill déi Borduren hei, déi waren blo-schwaarz. Oder d'Gemeng déi elo einfach mol D'Gemeng, déi hat och, déi hat bëssen eng aner Faarf an och am Geschäft selwer dobannen. Mir sinn eis net sécher ob et geännert hutt, mee do war e Café do, elo ass esou ee Souvenirsgeschäft do. An mir hu geduecht mir giffen vläicht esou e puer Zeene probéieren nozedréinen an déi gesitt der elo. Wéi een also gesäit, Hollywood kann nach e bëssen op eis waarden, well. Mir hunn dat nach net ganz erreecht. Jo, mir mussen nach e bëssen üben. Mee et war net wäit ewech, mengen ech. Mir si lo bei eisem Cottage vun haut ukomm an deen ass zimlech cool. Mir hunn hei bausse schonn ee Grill an eng Terrass an hei bannen hu mer d'Kichen mat ville coole Saachen, Couche an hei ass d'Zëmmer mat engem coole Bett. An nach d'Buedzëmmer. Well mer haut relativ wéineg gemaach hunn, hu mer geduecht mir giffen iech nach e puer Fakten iwwer Island zielen. Wousst der schonn, datt an Island d'Leit moies iert se op d'Aarbecht ginn an d'Schwämm ginn an do an den Hot Pot leie ginn, fir mat hire Kollegen do ze chille virun der Aarbecht? Island ass dat westlechst Land aus ganz Europa. Hei an Island huet ee bal iwwerall Wifi an den Internet ass en plus och nach mega séier. An Island sinn all d'Fussballstrikoen vun der Nationalekipp ausverkaf a wou eng nei Liwwerung virun annerhallwer Woch ongeféier koum, dat war Samsdes owes um 10 Auer, stungen d'Leit owes virum Buttek fir Trikoen ze kafen. Wousst der schonn, datt een an Island Alkohol net an engem normale Supermarché ze kafe kritt, mee datt et duerfir extra Supermarchéë ginn? Wousst der schonn, datt nëmmen dat islännescht Päerd zwou Gangaarte weider hutt wéi déi aner Päerd? An Island lafen zimlech vill Schof op der Strooss. A wann een eent iwwerrennt, da muss een net nëmmen de Schued um Auto bezuelen, mee och nach d'Schof selwer. Wousst der schonn, datt de gréisste Gletscher aus ganz Europa an Island läit, an zwar de Vatnajökull, an dee bedeckt knapp 8 Prozent vu ganz Island? An Island maachen déi meescht Geschäfter owes schonn um 6 Auer zou. Prozentual gesinn hat Island déi meeschte Miss World, mir hunn awer nach keng gesinn. D'Duerchschnëttstemperatur an Island läit am Wanter ëm Null Grad. Dobäi ass d'Temperatur dann ass am Fong genau sou waarm wéi och am Wanter am Januar a Mailand. Wousst der, datt bis elo an Island nëmmen een eenzege vun der Police erschoss ginn ass? An Island mussen deemno wéi Stroossen ëmgebaut ginn, fir datt Elfen an Trollen net gestéiert ginn. An Island goufen zimmlech vill Zeene vu berüümte Filmer oder Serië gedréint, wéi zum Beispill Zeenen aus Game of Thrones, Walter Mitty, James Bond oder Tomb Raider. Wousst der schonn, datt den Nonumm vun islännesche Leit bei Meedecher ëmmer mat Dottir ophält a bei Jonge mat son? An Island sëtzen am Ganzen 81 Gefaangener an de Prisongen. An dat war et och scho mat der leschter Zeen fir haut. Et war haut e bësse méi chaotesch dat Ganzt, well mir hunn am Fong net vill gemaach. Mir sinn zimmlech vill ronderëm gefuer, hunn eis Hütt hei gesicht, well déi war sou e bëssen ofgeleeën. A mir waren an der klenger Stad do, wou mer déi Zeen vun Walter Mitty nogespillt hunn. Ech hoffen awer de Video huet iech esouwäit gefall. Muer wäert et erëm e bësse méi gereegelt virugoe wéi déi lescht Deeg. An da géing ech soen, ass et erëm bis muer.